Oh, dah kalau dak cukuik buri ka umah awak, mamintak ka umah urang. Mako dak ado nan ka mamintak ubek dah. Lah 5 taun dek baguru, ha, ka urang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko dukun ko? Yo. Den nak ubek kurok ni lah. Oh, mau ubek kurok? Yo. Ah, den cari ramuan lo deh. Anda sabalah angku lo deh. Luluikan kek katiak, kek ampu kaki. Lah baratuih tawanan lokek, lah baribu dukun maubek. Ah, kini mak anggel. Oh, liek dukun. Oh, dak bisa liek deh. Oh, ya, apo tu? Pangkui kah? Eh, kamu pungon, ada awak. Yo, caliak lo deh. Lain datang aku kantor lo. Limau kafe tigo buah, 9.000. Ubek aia, ubek kurok, 18.200. Total poi kamari bara langkah tadi? Limo. Oh, limo langkah. Naiak Honda, naiak oto? Honda. Naiak Honda. 20, 780. Maha baru kongkang, Bang. Eh, itu lah murah lah, 705, 700 sekian lah. Kalau itu artis, utang dah 18 juta 300 nyo aja. Ada nanti kan. Ada ubek. Ko lah ado tadi ko. Nah, ko ada di ang ko. Masalah percintaan, 1 M tuntas. Nah. Kalau masalah kubuji, ha, 5 juta. Mandapek urang tino, 20 juta. Ha, syarat ado mandapek urang tino, wah. Waktunyo mandi, dilarian kainnyo. Tu jiko jawab lai. Andak aja tangah ikut no mah, mah, benar lo ka Cino tu murah lai. Kun. Kun. Masuaklah. Kiro. Ka kipalo, jangkungan, ah, kan dingin nak domam. Oh, betul. Ubek e kalau sakik palo, domam, badan angek-angek, cek di Google COVID-19, namonyo bak kato urang kini corona. Jadi, ubek e bakuruang lah 14 ari di umah. Ah, dak buliah ka bagaul nan urang banyak. Ah, itu ubek e. Kalau di iko dak ado ubek, kalau corona dak ado ubek iko lah. Sedangkan jawi dak kurang ini ang lai lah. Kalau jawi beda lah, beda. Jawi binatang. Kalau jawi tu binatang. Ha, tapi kalau kuciang anak ucek nan sabalah tu, tang lah kuno virus ang lah. Ha, tu. Jadi, yang kato kito manusia, kalau jan dianggap remeh masalah virus ko. Ha, tu. Jan pai ka kampuang sabalah, kito tetap di umah. Ha, kalau masalah virus ko. Jadi, kalau di angku dek lah batanyo kamari, karano ubek dek dak ado iko, bayia jo 18.000 di angku. Dak ado ubek apo caro ka mambayia lah? Oh, kalau dak ado pitih cash, bisa juo melalui BPJS. Ado kartu BPJS. Kalau dukun iko bisa pakai kartu BPJS, bisa kartu Jamsostek, bisa pakai asuransi. Pokok e dukun ko manemo galo, pokok iko. Pokok e iko. Lah, ko. Nah. Kalau BPJS tu dak ado pitih ya? BPJS tu di puskesmas terdekat lah, kujo di dukun ko lah, kujo lah. Au, ah. Kalau dak maubek urang, patang nah, dak ka baliak bawah panobangan nah. Au. Au, ah. Au, kato ko lai dukun wak kiro dak pandai awak badukun kiro. Eh, sangko awak lah padek badukun. Kiro baliak bawah panobangan deh, deh. Au, ah, dak ka lalu jalan pagi dak ni, ah. Dak tolong lalu ni, ah. Au, au, ah, dah kato jalan pagi soalnyo. Au. Halo. Oh, pai mandukun. Oh, jadi apo sakik eh? Ah, jadi, ambo siap. Oh, kalau, oh, ki corona. Aduh, aduh.